Asam ang kangalong football ke pathohin aprang anat keng kam ke chijord ponjia phanpura kidamtang aruni phai inkorei siarni Guwahati rongso pialong Assam Football Association ningkanesek kachingwai padukpon Somindara dangalong nongnam ka chithangnai lapen manpeng kilongnai ke pathu polote football hinlo Bangso football ke pathohin Assam ang kang pialong setami aprang anat ke pale dunji lapen aprang keng kam ka chijord dunji phanpura kidamtang aruni phai inkorei siarni Assam Football Association na hinpen ningkan ese kachingwai paduponlo. Bangso kachingwai hut Assam Football Association na jakong ingtang kringpen ke Japon chia phanpura. Assam Football Association na mai pu aphan MLA Nobo Kumar Dole aphansi ke pek ponalong Honorary Secretary aphan Charang Brahma lapen Karbi Anglong Sports Association Kongchun Bang Dr. Pankaj Teron aphansatami Joint Secretary apu pekpon. Assam Football Association along Lapuson Karbi Anglong pen dim klong kachapalong tu na bangki Karbi Anglong ada dapan isi kipathohin kapaprang tun ang teklo. Dr. Pankaj Teron ningkan pia Parman Joint Secretary anghoy hidet pen puthop Secretary anghoy along an kachapalong tun jia phan Karbi Anglong ada datun pen ahirjumi kipidun akinang so. News Report, Karbi Anglong Live.